Ministériu Saúde, liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia Medikamentu, rekoñese enfrenta menus stok ai-moruk iha SAMES. Diretór Nasionál Farmásia Medikamentu, Delfim da Costa Pereira, informa, daudaun ne'e Ministériu Saúde ho SAMES enfrenta hela stock out ba ai-moruk balun. Tanba la iha armazén SAMES, maibé Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia Medikamentu ho SAMES nafatin halo esforsu. Ne'e mak ita halo, ita komesa halo ona kompras husi internasionál, ita através ita-nia Orsamentu Jerál Estadu 2021 nian, ita kanaliza husi ajénsia UNDP, ne'ebé mak kompras ba ita-nia governu, medikamentus ne'ebé mak foin hela ita-boot sira asiste iha SAMES ne'e, ne'e Orsamentu Jerál Estadu 2021 nian, ne'ebé mak kompras liuhusi UNDP. Aleinde ne'e, ita mós halo kompras iha rai-laran, SAMES halo kompras para atu substitui ba item sira ne'ebé mak identifika stock out. Maibé balu mós susar atu hetan iha merkadu, iha Timor. Por ezemplu, item sira ba iha kategoria narkótiku ho psikotrópiku. Tuir lei, bandu atu importadór privadu sira atu hatama. Exetu SAMES de'it mak bele hola. Maibé ida-ne'e mós ita halo ona kompras, SAMES halo ona kompras iha fulan ida rua ba, iha ona dalan atu to'o mai. Inklui iha UNDP nia lista kompras, ita hetan ona. Maibé nafatin ita dehan katak iha item ida rua sempre ita iha stock out tanba ita-nia situasaun ne'ebé maka dook, ita la iha, ita fábrika, ita labele urjentemente atu hetan, ita presiza iha prosesu kompras. Relasiona stock out ai-moruk la iha, ho Diretór Ezekutivu Servisu Autónomu Medikamentus Ekipamentu Saúde SAMES, Santana Martins, preokupa ai-moruk esensiál 34% stok iha armazén SAMES la iha, tanba problema lockdown. Lamberto da Silva, GMN.